Пресс-конференцийы рӕстӕджы Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Цхуырбаты Зима йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ лӕмбынӕг радзырдта журналисттӕн, ӕрӕджы сын цы стыр ӕнтыст уыд, уый фӕдыл. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы командӕ Ир-Олимп-ӕн уыд масштабон ерыстӕ, цыран хайад райстой Уӕрӕсейы 25 регионӕй 95 командӕйы. Цхуырбаты Зима банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстысты. Стӕй дзы бирӕ тыхджын командӕтӕ уыд, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ нӕ командӕ гом областон турнир «Оскар»-ы 15 командӕйы хсӕн категори А-йы бацахстой фыццаг бынат. Сӕ уӕлахиз адих кодтой Кӕсӕг-Балхъары командӕимӕ. Ростов-на-Дону – это третий выезд в этом году у нас. Это были очень серьезные соревнования, и мы все отметили, что уровень подготовки гимнасток год от года растет и становится более интересным. И такой программы у всех очень сильные и хорошие программы. Было волнительно очень, честно говоря, выступать. Даже мне, как тренеру, было волнительно выступать на этих соревнованиях. Ну и, конечно, такой результат для нас всех был, даже, можно сказать, приятной неожиданностью и сюрпризом, потому что все равно как-то до конца я не уверена была, что мы будем на первом месте, тем более в категории А. Ир-Олимп-ы командӕ ма хайад райста ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ «Оскар»-ы, уыдон дӕр уагъд ӕрцыдысты Ростов-на-Донуйы. Ам дӕр тыхджындӕр командӕты хсӕн нӕ командӕ бацахста ӕхсӕзӕм бынат. Тренер Цхуырбаты Зимайы ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ аивадон гимнастикӕйӕ спорты мастермӕ кандидат Кокойты Диана йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ гимнастты раз цы хӕс ӕрӕвӕрдтой, уый сыххӕст кодтой. Райгонд сты се нтыстӕй, дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй ноджы хуыздӕр дӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисой. Ну, девочки молодцы, они справились. Первый день, конечно, они чуть-чуть поволновались, но уже и в первый, и во второй день они собранно выступили. Они знали свою цель, что им надо хорошо выступить, собраться, и они справились. Гимнастты сӕхӕдӕг банысан кодтой, азӕй-азмӕ ахӕм масштабон ерысты хайадисгӕйӕ кӕй райсынц хорз фӕлтӕрддзинад. Эстетическая гимнастика привлекает меня своей воздушностью, движениями тела, грациозностью. В Ростове-на-Дону мы волновались, но мы справились. Ныридӕгӕн дӕр командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм, уыдон дӕр уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйӕн ӕддейӕ. Афтӕмӕй спорты ацы хуыз нӕ республикӕйы размӕ цӕуы, фылдӕр кӕны, чи дзы архайы, уыдон нымӕц дӕр. Оттаты Алена, Бететы Али, Мырсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.